Exu atum amhang thegarni mate lang tum foundation de asosong foundation de mahang thegarni bai ton si dak monsing timu rong lumajong consensi along dak guardian atum pen hola education awareness program kipi de rong alom LP school choto jun guardian atum rong atum private ke sop to ne thela se private lada government long to jun api aputung ko bisi ki claim dam nai ma pula so put hap ka thana chimum along nai tong nun pen guardian nun pen chingi thanong lo ningarong lo la se guardian atum ta non ke aprang ason kalilo non akai ke chingbai kai pinak aposi metric pass ta third year buke no siplang oilo kapre kapre master le mai ta tet dil ani pui ta me second division ke pass rek nai ikom nai ta la sinon la son teng le mo kai ke nang ke bang yar ni ke first division da nang po asi aso teng si bidan chitan chitan chum pe rong sortum ta ardi nang pidu pe nar la se mesen pen pini bang so inter awareness education awareness program man education la jitu exu tumen ke teng pon mai bang ke i mesen pen si kichu na son thek pon lo private school ka purhi sumara pen government school ka purhi sumara tum government school ka purhi sumara tum kiya son se alle kilo government pen ke jitu NCTE CRT guideline teng pen jitu kipi pona teng pen atum follow pa meka claim am galu pon te our side da bangke private school pen ang part da government school ang our side ke uniform pen ta ke jo si pipon lo uniform da set ni thui da pipon ji la pen ka hala a sweater hai da pipon lang la pen ke lancho takali lang na tuhan lo kitab textbook na so free si pipon lo la pen ke chu yun ta midday meal an ta me da ke pipon lo la pen ka uti ta hopta si pen nini ba mu ke uti hai pipon na si la ana sarkar ma war sai ki pilo si la hai pen le langdam lo pung te dak si war sai ke ong pik an lo se dak pen si to junang pun han mang ke la ke nili lumba jong MSc nili supo mata nili ke government school si ke toy don nang tum chini la bang so nang tum school lo la bang so ya ke CU tum patir pi bang bang so education la bang so awareness ki bielo MSc sar ka nang chetong nung la salang ni pen nang tum ko pipi asan mung salang li nang tum han kichak te kang non tum ke kon long ateng ko sang ke nang tum school lo nang ke ki jun lang na velang la pen bandri wal tum ya velang salang li pen ko pinin tum ke kichak te kang do kalang lo hok lo pini all India Karbi Students Union tum foundation de la dak na talon pen ake hai sar jo niti mung ta na chetong do niklo la pen alang li nili tum dak school long kavi kaduri aso nang lang te kang la parents guardian tum ke kisung alam che than te kang pen la so sar pang ke na che chak te kang lo je boundary wall dolong la pen ki juna lang la so thom ke ni tum han si chak te kang lo la pen sar ta na chini lo ni li tum kidam ke wang ka siksa ko ane la so di phulang ro jo ni dolong ka via jo ni kisung la pen student tum school kidam ka charli avar sai talang roi parai se do ep kon ni kisung la so pot se sa ta nang buji lo la se bini nili tu phanta beta ke men pachini ponik lo je last non March 2025 pen ke la so dolong akam ta pangcheng po nang la bang so education awareness na kipi pen nang tum lang tum hanang hen ko pini ke choro kang tum tum do nili tum la so school athe kublong la so educational awareness program na kipi pot Karbi Anglong all India Karbi Students Union tum phan churo lo la pen la so logot resource person Mr. Rajiv Ingti phan ta suri kardom pajir lo alang li nili tum phan jumisen alam the nang than pon pot la pen education awareness students tum phan la pen parents guardian tum phan pachini pot churo lo thank you nili school long student bang phokep dosa ante lakidam tang Karbi Anglong lo khampang song do ko episteme education awareness la persona bi avelang sir nili ke than non ningkan kre hini dolo la pangsong bong pen pini hello fast lo la son educational awareness program na ki bi hai la se nili ka chening re ke answer se la son awareness program hai alam ka prek school long ta bin po nang po ka prek hampang tum ta bi po nang po la pen la son tho se chepari pon bom nang po nilitum all India Karbi Students Union pini ke ningkan cap ke choklo labang so ningkan cap ke chogar ni nilitum pacheton si education awareness program lada thedong langso monsing timu English LP school along nitum nang bilo nilitum lada nang ki bi alam thegela pulo nilitum students performance nilitum asonda hanga patheklo last nilitum hanga thegar ni tami alar students phalipin ni sandak klem pidam nang pu kamatha pensi nitum labang so school nang homri lo la pen ke pini nitum la
All India Karbi Students Union ningkan cap ke chok amai ta dahi talon pin lo lapen ke Osomar pia potu school managing committee president lapen ke resource person Sir Rajiv Ingti lapen ke ronga soratuma lapen ke chief guest Sir Junitimu MEC Lombajong constituency alang litum an chetong ra pesini tum labang so program pini pichun lo lasi pini ngilitum labang so foundation day arni lapen ki education program ki bi arni tuman arni ke me ba isin ning karong berta ke long pone tum ning samti alam ke lapulo itum kachupapon alwi sar po Sir Junitimu MEC ke hypen ladak high school aphan mun thimun laksi to war ke dam ke bang ki sung palam chini pa Messi dolong isi pipo pu chak ta kang lo lapen ke mu ke wang jia chek lo march pen bang ke la bang so dolong la kim rang pon pu palang di chak ta kang lo la so dolong le tang lo pate smart class ke wang ke dam ba joy ke pol lapen teacher tum lang kang lum lang ke the hu sta me dolong lo te bang joy ke pu lo ke than bang joy ke pu la lo jo lapen ke la dak rong isi phan da le lo la bang ke lai sia ke mi lo lapen aku MEC sarben chak lo la banduri wal lapen ringwell sta me ke palong dam jipan onan pen ke bo idon pupulo lapen ke pina ba ma la dak la monsing timu arong lapen ke bonglong timu arong arat di pini naga chitong dona tuma la da students appearance tum ala phan bang ke pina blanket musuri lapen ke khon la hais da me ke ron pipon ron pon pu batherang sa pipon pu salang di pen chak te kang lo lapen ke pini tum chupapon resource person Sir Rajiv Ingti BA DLED LLB CRCC Burden Cluster alang lista mini tu kacup hapon ateng ben wangsi ladak lochar di usumar tumaphan apia pu tumaphan rong ruba tumaphan teacher tumaphan SMC president rong asar tumaphan ning ke the klong alam than kang lo lang lipat education day right to education ega puthak than kang lo child abuse alam than kang lo lapen ya kaprek alang li parents of basic dik asumar long kachirab dun nang ji ko pipya kenak anjalang khane glab lo Osumar tum da kecari hoda kailong PC ke claim do nang jima kacibo inang jima na lang thande kang prior lo alang li teacher upon kendel pen ke pangbar sta melang li thande kang lo kendel ke ami karpo ami atur majoga long do bonta ka kendel bang ke ami nang bibom budget kok ji teacher tu makai lamu ke la son pusalang pangbar lo ning duk sa me ding arong na me isi belam te teacher ba joka the ang atur pilo ta teacher bang ke kosto ko ani chini Jahlong la son si example lang example teacher ke suri pho ba suri pho velong na claim bom ba chipaning dim pen claim bom students man ka matha joni la su students nang theng nang re nang cha nang jar lo pote alang ke musakuri gi long ji ke 1 lakh 1.5 lakh 2 lakh sakuri ta hai pasalang li pangbar la pen lo chari o summa ke theng pia claim so son ta lang li pangbar la so theng pia claim phang hon ping lang ji e kok ma lang dum de ja ji de theology ani atur ropo theology aku la pen lang kan abc dung thu jel lo patela so aklim so thi lo ta hai pasalang le bilo lake osuma ha pang bari damo osuma ka kon pra ne pathera heno la pen ka hon mat aku ing hon thu bob la ta heno phasalang thu dam lo asi plason ha jumesan alang li pen ni tum penang ana lam long pon la pen ki ra dai tum ka ching hon nai ninga che the nai headmistress Mrs Lily Teron P la pen assistant alang li tum stame pini la bang so program long pen alang litum tame pila su school alamu puthak lapen ladak teachers parents students SMC present wrong group pen chingri pik ba hailam stame tum archu ponong alang litum stame lasi pini program bangke nilitum lapuan si pini bake pithik pon chalo